Өтөйкүнүнөн эгиси хасирэ информационный берини көрөгөт студияга Виктория Федорова лебен бүгүнгү бериге. Эпидемиологическая БГМ-айгы устугур бутунан бүгүн жокуускай корот бирок управление таоскуологдорун онлайн бирокка көгөрүү попурогун көрүөга. Чурапчулугун агуун сетте саастаа хытык кыржагаха Николай Тириутин билген даганы жөөгөй оготуттан илийтин арарбакка үлө үөгөр сылжар. Токиогон Пекинге ытыллар кыхыңоо оонюларга Россия спортсмендера КР түгеннерегер композитор Петр Чайковский музгатын истехтере. Нерингритағы Грэска станция салгынға жайытын бұстыбаққа контролуыр теге тұроруыны сағалатылар, ол энергобиек экологическай кетен көрір қачыстыватын тұпсары. Бұ тегік тұта білігін тақса тұрор бұро газ тұхымын кәмедде, диагностика данныйын құмую информацияны рытан тұханатшыға терде. Оны тұхынан архивы отчет оңыру. Таңан тұрорарға бары ирденер үләсетінігі түміктенірі күтілілер, дағатан әттеққа Владимир Путин тұхайын әтетігер, экологическай бортының оруйын предприятиялар әппетінестерін олықтору түргететерге сұрады. Оны тағынан қораттарға бортулақ тағарыға квотаны лоқтур надатын беледі әбді. Россия президенті Владимир Владимирович Путин федеральны собранияға әтейтігер айылға қарыста болын бопростарығар үлі ғытылларын тұғынан әтті. Құрдық айылға қарыста болын соқуынын көрәтші тәрілтелер үлілерін күйірделерін беледі әді. Экологияға құрымны оңырор тәрілтелер әппекке тарды тұғынан экологическая петня күйірді соқуының түргенді кілінің қанада деді. Сирбайын қостуыр тәрілтелер табақтарын, бөқтарын суық оңырға, онына қорымны оңыр бұт сердерегер сүргіті үлетін ұйталарғар әппетінің кәңетер механизм бұйылғаттан үлеліқті әқтеді. Бүгінгі тұрғынан республикаға әбия ғоған ағыз кейесаңа коронавирус инфекция тәрсу тұлынна. Ол егер жүкускайға бейоған алтта, мәңі қаңалас ұлығығар 14, таттаға 5, Нюрбаға 4, Нерінгірі районығар 3, қаңаласқа 2, онына алданға кәбәйеге мерінеге чұрапчыға 1-ді кейгір еді. Суыққы егер 2 тұхынша 7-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 
тыхынча 200 уан ағыз кеге. Олы егер уан үст тыхынча 300 сүрбе ағам састақ жон ұлла. Оттон бүгін иккіз аңарыгар Джокускайдағы өрек управленията эпидемиологической бұғы майғы ұстығыр бұтынан осқолы оғылырын жеттен өретерге көхөрі бапуруғын тұла мұнна қыты. Управление салая ачыта Алексей Семенов егетенлер бетінен тұста бірекәс күйігер сарсыңғаттан кейрен сөп, бүйнене социальны сетіменен мұсыстар сүрбе үскүніттен ғымын ақсығығар дере бәхестен ақсыз класс оғылырын жеттен өретерге тұғыланмыт, республика өреған министерісті бәтінен бігергенмәтек бірекәс қартысқата тарғамыта. Джокускай корот пригородный бегулегер, он на эрге табагага бокюнерге рис кытылын бегоргетюни тюмюктюхтере. Итыллар уле хамытын республика правительствотын бересседателе Андрей Тарасенко тиен көрді. Бутуғынан сейли келер сюжекка. Икки сыллағыта хата санынан сытар рис бұратуқата сәтті ғыл ухайбатын сурайын олоқта оқтырык сата сылжы бұттақ. Ол кемтен береги бегоргетюрюле бұланнақты кытыллан номно тюмюктенне. Икки сыл устата уопсая километр аңару тұруру береге беғор көтергенан, икки тыхынча куб тағы күттулар. Өрі сүнінен сытар нәхеленілі ақ бұғындар әмейер әйденәлілер. Қатастары тәңе әрге табағалар әмейер күхілғаға күбіттар бұттарам. Береги беғор көтөртірен кәлбетін кемегер өйдөң, кемегер үбілән үләт үміктүр түхімәққа тейдем. Онын бұйылғы қаланы әрек тұрақ ахарарға табағалар бәлемнер. Мұны 577 метрінің ұрық тапыттан, 560 он и кита нарнан махсал ахтан он уехавесяхтан таскупит он окентен накоплением орамбаран крамаснагат тиент уже берекет кутахпати он эскалатор нанкен дебит парат.
Үлі қамытын қачыстуатын республика бұрабытылыстуатын бірістедәтілі Андрей Тарасенко местетігер сылжан білісті. Премьер-министр үлінені торуыр моста тұтудың кемігер тұста бері қалғата көребетін тұғығар үліні салғы ұтары тұғылан әтті. Если мы не будем спрямлять и чистить пол, все, весной насыпало. Более малогабаритные. Да. Надо делать, потому что другого способа нет, ждать помощи от кого-то не получится. Пригородна бөгілігер балығы нөсті ұсту бәті, манна оң серінден сенгенебетін тағынан бәғыр көттілер. В рамках этих мероприятий, в общем-то, выделены средства в размере порядка 25 миллионов республиканских средств, соответственно, с софинансированием муниципального бюджета. На сегодняшний день, в общем-то, все объемы работ запланированные заканчиваются. Сегодня мы последние работы проводим на табаге. Онын көрілігі түп барыта туғаға тақсан бері күтідігір олыр ашылар бұйылғы қаланы тәңе харалларғар әрел ұлаттам. Олғынан баран сенбір береге қапталынайды ғоңырды қора сатанар. Республика салыты табуба пұрығынан келер нәделіға очараттағы мұнығы тәрияға. Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Григорий Николаев, Сағат Елевединетті, Қатас табаға. Республикаға сыл сағаланы ағыттан курусы сымытын сыйната 9 бірген үрдебет. Бұл пасқа күнінен болбаққа көтер ағылығын сыйнаты ғырабытынан бұғарылар. Саға сергер курусы сымытын сама үрдік сыйнаға бөйе қалыма ройонын Зарянка бөйелігер атылылылара білінне. Беге жүкіскайда көтер пабриката манна оңырон тағарар продукция бұтым тұта местетігер атылы бұт. Онын беге атылы продукция бұт барыта бәйтін питательні свойствотын иджа хеджер, сібеге продукция бүгін оңғылы бұт сымыт сасын прилаваққа атыға керер. Онын мен республика лоқты ақтырын, корот лоқты ақтырының ұрым әте беге торговай киоскалар бұты әркелін сібеге сымыты атылығын. Чурапчылуғын мүгудайна хелеген ағығын сәтті састы ағытық күрджағыға Николай Тереутен күн бүгінгі дере атарғығығыр сылжар. Опытта сылғығыққа беге ұстар бөліқ бұтыл жыттады. Чурапчылуғын бачуатта қылықтағы қоты көхірілі күттілаға Николай Алексеевич Тереутен сәрі сырларыттан сағылан олық арас ұстық кемнерін туаран 13 сағаттан қолқо сүлетігер әрілен ұлапты. Әдер сағаттан сылғығынан үләләбіт ұтық күрджағыз білген дағыны сағырдым ден олыран қалбаққа күн бүгінгенге дылы сенігер көмілігін жүхігі оғытыптан үлейтін арарбаққа үләуігігер сылдар. Бастыққа мені айды бұттыра, олаттан бірақтыран қаян, тоқтан бұхақ бұғаны көрбіт, аттарын бәйәмі ұламен әлілер, ол ұмайдарым шөмелерінен қайда тұттары қабар барысын үйреттірам мен, ол ата үнді әшіғады олар тағар бітім. Ол ұттан ұла жәе сөлгі арыстан, ол үнден ұттан қолғы сапқы сағына әді тағы сөлгі аққа барта үйренмет, тоқ бар үйле барта атынат, бізді трактор жоқ, машина жоқ. Опыттақ сылғығы ценін Димитрии әме қыры сағыттан батығынары сылдан сылғыға сығыран тақай бүтін түмігер ол білігін бәйті тұспа бағына қағасты өтерінен алты өрдіммет. 2016 ғылға тұғыл бұдым. Начинайшы фермер Денгран ұлбыдым. Балтыра мүлін ақсу мағанын ұбағатылаған бұчаңындылыттың үйді жауын ұлғылары. Білейін төбіліғаны әртті оңшаға жүгіғатын әрі бін. Бұ құрдық Димитрий әхетін тояған қатаран сақаны сақа ғымыт сыспай селіағы дәлетчі ейтен қағайстыватын өсі дәкенгетер бағасына алақ. Онуға әхеті Николай Алексеевич үті сүбәті амата құрудын тірәқ көмі болар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі, Мұғдай. Сүйіс он сыллағаты тұтылы бұт қазначейстіва жиеті ұрыққы көстіуті сүргітілі оған. Джукускайға Петровскі ұлысаға тұрар әрге тұтуыны Уран Дизайн студия аспыт сайынтан саңардар. Бүкінге үлің ара бүтен жи үсеттін оңғыроллор істеяне әрге сыбаған олар чухонларон қаттан сыбылылар. Казначейстіва жиеті архитектор Лешевич сүрінен тұхынчы 909 сылға тұтуыта сағаланан 2 сылынан бүппіте. 2 тұхынчы сәтті сыллаққа ұлыған өрімен баран ұрыққы сіреттен 30 метр әтейтші таса таққа түйір біттірі. Оны оқы тұтуы вентиляцията сатанмаққа сейгерен анығыр ұмыңылан істенеті мостыда тәлейдемді. Саға сірені бір тарбаққа баттан артып сағай тұтуыта федеральный бірайығынан саңардылар. Екі кәрті егінен тұтылы тұрар. Үппіт болмасты 13 миллион құрдық. Бұлырың үлелер болды 35 миллионға полностью баран тұрадылар. Ол егер болды ана тоқ келбеті дейтіққа есейіне тұға краскатыңына тағынаңы реставрацията.
Был готов хвалдана котеллариер, тох инженерный это, таганага туга благоустройство та площадка лар тротуардар, он таганага уота кюе. Бүгін 1901 сыллақа Себеский Союз Олимпийский комитеті тәрелі біте, революционнен аға Россия спортсменлары Олимпиадаға 1900 ағыз, онна 1912 сыллақа күтті біттіра. Онна бір күхіл, икі үрін көміз, әме отча баронса мәтәлі ұлары сетіс біттіра. Оттан бұйыл Токиоға онна әхіл Пекинге ұтылар күхіңі оңыларға Россия спортсменлары көйір түгендерігер композитор Петр Чайковский музыкатын істияқтыра. Оркестрдағы фортепианаға намыд бастығы кәнсер допин ұтары Анды дүтағы агентства Россияға сан Цетнан Себастьян Толоруллара Бабуллубут Рюгейрытын Солбуйо. Иван Аргунов атын сүгірті аттатағы кейін библиотека саңа кенегелері пропагандалыр, аяр таландыры көгілір, бечет қачыстыватын тұпсарар сылтын, сыл бастын кенегеті бір айығы өлеләппіде, өн үхіз сылы болла. Сихили, келер сюжекка. Аспыт сыл түйеді қамсық мәйдетер бұ бір айық итінен ұлыс олығын жонын сергетін сырдатар 35 кенеге бечеттінен тақсыбыт. Автордар кенегелерін біріқтейділер. Очағына бекенлер кітті доғабар түрсебіт, онына сыйпыраға көріпіт ол кенегені. Икі тұғынша сәтті сылтын қойут компаниеден жоғыз түмсіттен сағыламыт қамсағын, күн бүгін сүйістен тақса шіленінәк ұлыстағы мариактар опсастывалары бола сайынна. Күйі сәтті 15 лын көрсті тақсыбыт жоғын үліға, 5 мораға сұлыс палабыт, өліне прохоствадын сайдытығыр сүнкен үтелеғ бір дойдулақтар бұд сұрдатылынылар. Бұ Богатырия Афанасий Данилович Чөркі әдебігіне тия дәнігі көрген түрәбі кеге, онында бәйті шейттен таларына жоғында ол болан бастығы мұтыруыны ұстығыттан өчетағы өліне рес ұстатын тоғары бір маяқ оқ, бір бақен оқ, бір ұзынақ оқ, оны болла кені қарнық тоғай кәнеттен, қарнық арғы барын, ұрына-ұрынан кәнеке ол үлетінен өліне рес лоциятын толыры оңырынтыра тағар біттіра. Татты милисиятын сүйіс сыллағы историята бәрт байыз қоғынлық. Қаз бірді кейі бәйді тұспа кәпсәнінәқ, ұраты жылғалақ, жоғын істихиләқ ден аптыр кәпсір. Бұл милисиялығы ден қарбала қарияның асты бұл түйлен ұлақы бүгіне бәрін барнамыз. Шоқтүріскі сылаға тұқ бар үш істепенім атыл бұта. Құрыйын әветіген қастады депутатынан талылар. Ол талылығы ден үлілейден 6-16 талылағы бұ бейіқі таттаға жоқ бар ден, қарбалаққа ден. Оның кене ол Дакастан именен ғылға бастырына тұрлақпында бастыр мағыл бұйыр, құл мағыл бұйыр ден. Тұрсан Дакастан ауытыр, еті тұқын бәйін олыққа келдер дейілдер. Бұ құрдық ақаз бірді кенегеттен бір дойдулақтары бұтыстарынан үгіхі білерге, түрәбіт көлбәбітінен кен тұттарғанамыт жоғын үлелер. Кенчәріт жаққа күнді бәлеқ болалылар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Соның мүтетінік, чәген чәбдік сылжың.